my two-stroke, blowing blue smoke. Hit the black choke. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita semua. Ini saya mau ajak reading sama anak racing nih, sama Bang Febri. Udah lama nggak ketemu dia, sekali ketemu ya reading pendek-pendek lah. Palangkaraya, bingung gue mau ngomong apa. Samping saya ini lapangan sepak bola. Kota Palangkaraya ini termasuk besar ya. Masalahnya dia kan ibu kota Kalimantan Tengah, Palangkaraya. Udah selesai ngisi bahan bakar, kita mau keliling kota Palangkaraya dulu. Dia lagi nyeting. Lagi nyeting kamera dia. Mantap dia coba pakai helm Halves. Suaranya nggak ada suara angin. Mungkin mic-nya itu mungkin yang mahal. Kalau bisa di rumah itu pakai Halves malah anginnya malah kencang daripada yang Halves ini. Yang Halves saja masalahnya masih ada angin masuk. Kayaknya saya bingung. Udah saya foto bawah jembatan Kayen nggak?
Lurus ya? Kampret. Anjir, kenceng banget pinnya. Curang dia ngoper, padahal saya kalah, cuman dia ngoper itu di belakang. Harusnya saya kalah kalau dia ngebuka gas. Ih, gelis pisan teh. Bundaran burung mana? Bundaran burung kan nih? Lain. Bundaran burung. Wih, mantap bro. Nah.
rencana nih kita mau ke apa namanya, ke pernikahan teman. Oh cuman ini jalan tembus. Cepat dia motornya lari naik.
tembusnya ke pengusir biasa baru tadi malam tuh ya. Berangkat apa belum ke pernikahannya? Tunggu aku nelpon teman dulu lah.